May katlo paset ti ekspedisyon iti Antarctica ni Ernest Shackleton. Iti napalabas na kumikom ni Ernest Shackleton iti preparasyon na iti daytoy a biyahe nga irusat na. Dua a partido nga agbiyahe daydi nakakumikuman na nga insagana. Maysa daydi insagana na amapan iti maysa a bangir ti kontinente ti Antarctica, amang itulod kadagiti explorer amang ballasiw iti kontinente tapno mapan dagitoy iti bangir nga ungto. Isu dayto ti partido iti bapor nga Endurance. May samet a bapor ti mapan iti bangir ti kontinente a papanan dagiti bumalasiw. Daytoy a bapor ti managan Partido Aurora wenno Partido Ross. Amang ipan kadagidi napili a tao mangyaramid ti kampo a pangikabilan da iti kasapulan dagiti agbalasiw manipod iti bangir nga ungto. Kalpasan ti panakapili dagiti kasapulan at tattao para iti agpada partido, nagrubot ti Endurance, manipod Plymouth, ijay Inglaterra. Nagluwas ti bapor nga Endurance, manipod Plymouth, Inglaterra, idi umunang aldaw ti Agosto, 1914, 1914, tapno, agturong nga umuna ijay Buenos Aires, ijay Argentina. Ta ijay to ti sumangatan, dagiti dadduma, akameng ti ekspedisyon. Iti daydi panakayrusa ti panagrubwat ti Endurance manipod Plymouth, isumot ti panakaywaragawag ti panagsagana ti pwersa militar ti Britanya, iti mabalin a panagbettak ti gubat, agsipud ta iti dayding aldaw, nagdeklara ti Alemanya iti gubat abusor iti Rusya. Tallo nga aldaw kalpasan daytoy, idi may kapat nga aldaw ti Agosto, nagdeklara ti gubat ti Britanya, busor iti Alemanya, gaputan naglepasen daydi ultimatum nga inted ti Britanya iti daytoy. Ti opisyal anay parwar a rason idi iti daytoy katapno maprotektaan ti Belgium akas nasyon nga awan ti pakikapunan na ket agtalinaed a neutral. Yam ti kinaagpaysuna ti gapuna idi katapno maliklikan ti panakaabak ti Pransya tano mapasamak akas ta idi ket daytoyan ti mangted iti Alemanya iti naan-anay a pigsa ken singked nga agari iti laudan a paset ti Europa. Addapay laeng idi ni Ernest a nagpaudi iti London ket nagsurat ni Shackleton ken Winston Churchill a sekretaryo ti Armada wenno Admiralty ti Britanya. Idi may kapat ti Agosto ket inyo presirna dagidi kameng ti ekspedisyon kastamet daydi bapor ken dagidi naurnong da provisyon. Ngam nagkadkad ni Churchill ket nagbilin nga ituloy da daydi ekspedisyon da. Mabalin ati ipagarop dagidi tattao idi ket no aggubat man amangan ta mabitlaeng daytoy ket aglasud laeng iti sumagmamano a bulan. Sumagmamano kadagidi imuna a napili a miyembro ti ekspedisyon ti opisyal iti pwersa militar. Gaputarik naen da erebengen da ti agserbi iti depensa ti pagilyan no rumswa ti gubat nagikat da iti daydi ekspedisyon tapno mapandag serbi a soldado. Nagpatuloy a naglayag dagiti nabati. Si Maruno a nagluwas ni Ernest manipod Liverpool iti London iti Inglaterra. Naglugan iti bapor dagiti Koryo ang managan Urugayo idi may kadwapulo ket innem ti Setyembre 1914, 1914 tapno mapan sumakay iti Endurance ijay Buenos Aires. Ijay ti pagluwasan da mapan ijay Great Weekend iti isla nga abagatan a Georgia wenno South Georgia tapno umasidegda iti kontinente ti Antarctica. Daytoy South Georgia apasaray mapanpanaganan ti Isla San Pedro ket isla ijay abagatan a paset ti abagatan a taaw ti Atlantic ken paset ti teritoryo ti Britanya. Manipod abagatan na Georgia wenno South Georgia aglalyasat da mapan sumanglad iti paset ti Antarctica a baybay amanagan Vassal Bay iti apaglabas ti baybay a Weddell Sea. Ijay to Vassal Bay ti pangirugyan da iti ekspedisyon da a panagbalasiw. Apaman a nakagteng ni Ernest ijay Buenos Aires, inurnos na dagiti tao a kameng iti ekspedisyon ket intalgad na dagiti akem at tamingen ti tumunggal maysa. Dinutukan na ang may kadwa ken kuana wenno diputado na iti panangidaulo ni Frank Wild nangisangpet ken nangisakay iti 60 ket siyam nga aso nga ikuyog da. Kasapulan danto dagitoy aso nga agguyod iti pasagad apakay kabilan dagiti kargada.
May saabulan day di Buenos Aires anang ibanag kadagiti pinal a kasapulan. Nagluwas ti endurance manipod ditoy tapno agturong ijay Great Weekend ti abagatan na Georgia wenno South Georgia, idi may ka-26 wenno 26 ti Oktubre. Simmang pedda ditoy, idi may ka-5 ti Nobyembre, ket makabulan kalpasan na, idi may ka-5 ti Disyembre, nagluwas ti ekspedisyon manipod Great Weekend a nagturong iti kontinente ti Antarctica. Ket naglayag nga rod ti endurance iti taaw ti Antarctica. Kas naigandat, nagsupadi a lugar ti nagluwasan ti endurance ken Aurora ta nagsinamet ti turongda. Naitudingan amin dagidi masapol nga iyaram ti tunggal grupo iti daytoy nga ekspedisyon. Ket naitalgeden ti panakaawat ken panakaibanag da. Nagturong ti endurance iti Weddell Sea adalan na mapan iti Punteriana nga igid ti baybay a Basel Bay. Ijay to Basel Bay, ti pagsangladan ti grupo ket 54 kadakwada ti bumaba. Ijay to ti pangrugyan ti 6 kadagiti bumaba, amang ballasiw iti 9,800 gasot, 1,800 milya ti kaatiddog na distansya iti rabaw ti kontinente. Itugot danto dagiti 69 nga aso a kadwada. 2 pasagad nga da motor na ken dagiti nasisita agargaret a kasapulan da iti dalan. Agbatin to dagiti 8 kakadwada ijay Basel Bay, tapno mangibanag da iti panagsukimat ken panangadal nga agpaay iti siyensa. 3 kadagito iti mapan iti Graham Land, 3 ti mapan iti Enderby Land, ken 2 ti agtalinaed iti kuta a kampo. Agtungpal to dagiti 6 nga agdalyasat iti kontinente a makisinnarak, iti daydi may kadua grupo ang nagbiyahe iti bapor nga Aurora. Agkikita danto ijay baybay a Ross Sea. Natangig ka na regta ang nagluwas ti endurance manipod Great Weekend ijay abagatan ng Georgia idi may ka-5 wenno a 5 ti Disyembre 1914. Adu kadagidi kaming ti ekspedisyon ti awan paypadas da iti Antarctica ket narnuuyan ti regget ken arisgarda iti panaglayag da. Idi may 7 nga aldaw ti Disyembre, na mataanda dagiti imuna nagtitipkal a yelo iti taaw, akas impartaang dagidi naamamuda nga agtiltiliw ken mangikomersyo iti balyena iti Great Weekend, sakbay iti panagluwas da. Ngam natalged ti endurance nagdalyasat iti nagbabaitan dagiti nagtitipkal a yelo, nangaplag iti manuribo a milya alinasat da iti unos ti 6 alawas. Sa nga gasutlaan nga namilya ket maragpatdan amadanon dedi destinasyon da. Idi may 30 ti Disyembre, linasad da tinagtengaan ti taaw ti Antarctica. Iti daydi bisperas ti baro atawan, nakatiliw ni Hudson iti 3 a penguin nga in preparati tagaluto da pangrabii ket isut pinangrambak da a buena noche iti baro atawan. Nang ipalubos ni Ernest iti panagiinom da iti arak a panagrambak da. Pinalubusan na ida, bayat ang nagragragsak da. Ngam sakpay nga adda panaglabas mapasamak, pinasardeng nan ida, ket naganaygay da amin asimmabat iti baro atawen. Nagbaro atawen, ket simrek ti 1915. Napanubok day didalyasat da kadagiti umuna a Domingo ti baro atawen. Isu daytoy ti ilalabas da kadagiti nagbabaitan dagiti nagbalay a yelo. Nupay kasta, awan anyaman na naglayag ti endurance anang dungpar kan nang reggaay kadagidi yelo anang bangen iti paglasatan da. Ngem idi dimteng ti may ka-18 ti Enero 1915. Sakbay ang nakadanon da iti takdang ti Antarctica. Bimaba unay ti temperatura iti aglawlaw. Nagdedekket dagidi naiwara ken pimuskol ang nagtitipkal a yelo iti aglawlaw. Pimmigsa ti angin ang naggapo iti amyanan, anang iduron kadagiti bambantay a yelo wenno glacier. Daytoy ti nangipugaw iti puwersa anang iduron kadagidi nagtatapaw a yelo iti malasatan da ket nagdidinnarup dagitoy anang porma iti patag. Pagamuan, kinuluuban dagidi napuskol at timmangken a yelo ti aglawlaw ti endurance. Nabangenan ti masangwanan, sikigan, ken malikudan na. Nupay ti sungo ti endurance ket agrukod ti may 100 metro ken 3 puntos ti kapuskol na. Ken nairanta apang burak iti napuskol a yelo iti taaw.
nabaraan daytoy iti tenga, ket nakemeg iti nagsaadan na. Gaputi kapuskol, dagiti bimangen a yelo, naipit ti bapor, ket saanen a nakagaraw. Adda idin, iti paset iti taaw a managan wedelsi, ket kas naisurat iti lagip ti maysa kadagiti kameng ti ekspedisyon, inyarig na ti tsura ti endurance iti naipigkat a bukel ti almond iti tsokolate a palatipot. Naguyas day di yelo anang likmot iti endurance ket ngininot daytoy anang iyad adayo kadakwada. Naikuyog anayanod ti barko iti day di yelo anang ipit iti endurance, naipan iti turong nga abagatan laod. Inkagumaan dagiti agkakadwa, wayawayaan da ti bapor tapno may sina da iti day di yelo, ngam napuskol unay daytoy, ket nagbalay anatangken day di yelo anakapalikmot. Amin nakarigat ti trabaho anay pakat, tapmo rebbaenda day di bimara a yelo, ket awan nagmaayan na. Iti kasta, naguyod anayan anod latta ti barko iti day di nakaibaudan na. Idi may ka-24 ti Pebrero, na amiris ni Shackleton mapupukda iti yelo iti daydi a panawen ti panaglam-ek. Iti daytoy a punto, dito iti pakakitaan, iti kinataknang ti gala ni Shackleton akas da ulo. Saan a nagunget? Weno, nangipariring, uray ti anya abasit apakadlawan ti panakaupapay na. Si kakalmalata daytoy nangibaga kadakwada, nga agyan da ijerabaw ti yelo iti dayta a tiyempo ti lam-ek. Inlawlawag na dagiti pagdaksan, kan dagiti banag a mabalin a mapasamak, ngam pulos asaan a nagpakita iti panakaawan kinamnama. Inummong ni Ernest dagiti kakadwana, ket inlawlawag na kadakwada, aday di imuna gandatda, ket kinapilitan mabaliwanan, gaputan nagbaliwan ti pagsaadan da. Saanen a panagdalyasat a bumalasiw iti kontinente ti gandaten da, aragpaten, no diti agtalinaed da si bibiyag iti rabaw ti yelo. Ket nupay, saan anang ipakita daytoy iti panakaupay, ken panagkapsut tinakem na, naddaan daytoy iti danag, akabukbukudan na. Pinababa na dagidi awit da nga aso iti pataga yelo, ket pinayaramidan na ida ti balayda a yelo. Inawid daytoy nagan a doglo, nga impanagan da iti daytoy, manipod iti iglo a babbalay dagiti Eskimo, wenno tribo a natibo, ijay kalamiisan nga akin amyanan adagdaga ti lubong. Iti biyangda, imalis met dagiti opisyal ken siyentipiko manipod ijay naibuang apaset ti bapor nga ayanda. Imalis da na pan ijay nataltalged asuli na. Pinanaganan day di imalisan da nga intar tinaiilet asilid ti The Ritz, akas pangay ayo da iti bagbagida. Pinangpakatawad da daytoy kadagiti bagbagida, agsipud ta The Ritz ket hotel a simbolo tinabaknang ken nangato a sosyedad ijay Inglaterra. Iti daydi a panawen, malaksid kadagidi aso, nagnayon da pay laeng a nagindeg iti uneg tinaipit nga endurance. Nagtalina edmet dagidi trabahador a marinero iti nalinged a sulit endurance a pagindeganda. Pagaammo ti kinalaing ni Ernest a makipulapol, ken makikadwa iti tattao. Nangangato daman wenno kadkadaw yan. Inkagumaan na, saan ang mayaling-aling dagidi trabahador, ket insyerto na nga idi nagiwaras da kadagiti arwatan a pagilam-ek, isuda ti muna ang nangawat kadagiti aramaten a pagimeng. Kastamet agaputa iti daydi a sitwasyon ket saanen makapagserbi ti bapor a pagtrabahwanda, pinagsardeng na idan anang nagiyaramid ti kadawyan kuma panagbantay da iti rabii. Iti daydi akaaddada iti uneg ti bapor bayat ti panakapupok da iti yelo, pinadapada na amin ida a pinagsisinublat a nagubra, ken nagtaming iti kadagiti kasapulan a mayaramid iti uneg ti bapor. Pinadasda ti nangibanag iti komunikasyon, babaen ti radyo, ngam awan nagbanagan na. Dagidi intugot da iding alikamen ti komunikasyon, nga aramaten da pagpaarayat, ket saan apulos a nagserbi gapu iti kaadayuda. Ngam uray pay nga tano, nakapay pagtengda iti dawat itulong iti Inglaterra babaen ti radyo, ti saan da nga ammo idi, ket daydi gubat kay deklara idi nagluwas da iti Inglaterra, ket nagbanagan adakkel agubat. Iti kasta, maparigatan nga adda may patulod a bapor, ang mapan mangala kadakwada, agsipud ta amin dagidi bapor, ket agseserbi idi iti gubat.
Nalagip ni Ernest, day di amuna ang napasamak, amay panggep iti barko amanagan Deutschland. Talo at awenan tinapalabas. Kas dimat day di naipit, ka naibaod iti yelo, ngam kalpasantiin na mabulan, napaluspusan daytoy kat nakasubli jay South Georgia. Isu daytoy day di baporte ekspedisyon nga indaulwan ti Aleman ani Wilhelm Filchner, may nga opisyal militar ti Alemanya, kat pag-aamu idi nga abenturero ang nagdalyasat anagna, kan nagkabalyo iti Russia, China, ken Tibet. Gandat dayto idi ti mangyaramid iti reputasyon na akas explorer. Ken gandat na pa idi nga amwen no adda kanal a nagkonektaan ti Weddell Sea ken Ross Sea ijay apaset ti taaw iji Antarctica. Napanunot ni Ernest a barbareng kasjay met ti mapasamak iti saad da. Inkararag na daytoy nga inarapaap tapno iti kasta mabalinda ti mangipangadwa ang mangirusat tumammetlaengen iti gandat da inton sumuno at tiyempo ti panagtubo. Inuray da naglukay dagidi nagdedeket a yelo tapno mapaluspusan ti endurance. Iti mauding aldaw ti Pebrero 1915 adda kimmaro ti lamek ket timangkenan ti panakaibaod ti barko iti yelo. Naglabas pa iti adu a bulan a naguyuyas daydi nakaipitan da nang iturong iti barko iti tenga ti taaw. At agdamet nga immerteng ti panagdedeket dagidi nagbalay a yelo iti aglawlaw na. Iti bulan ti Mayo, nayan anod latta daydi ayanda ket nayadayuda anay paamyanan. Agarup upat a bulan idi sakbay adimteng ti tiyempo ti panagtubo wenno Antarctic Spring. Nga isot mabalin ang makaited ti panaglukat dagiti bimalay a yelo. Ngem awan panigurado na, mapapaluspusan to ti bapor. Iti kasta, nagplano Shackleton iti sabali pagsangladan da, nga uray sa Anton Vassal Bay. Ammo ni Ernest, ti panagpegad dagiti tao na iti depresyon, iti daydi a panakapupukda, no awan aramidan da. Iti kasta, kabayatan a naguray da iti panagburak ti yelo, ginuyugay na dagitoy nga ipanda ipagnapag na dagiti aso. Ag-ehersisyo da, ken agaliwaksay da, iti arubayan, a yelo, tapno mataginayon da tikired, ken pigsa ti bagbagida. Nagnayon nga rod ti panagdukit-dukit da iti agduduma, apakakumikuman, ken nagayayam da iti sport iti rabaw ti yelo. Yelo, napandapay nagananop kadagiti ayop nga agindeg iti aglawlaw, ang mabalinda apang taraon. Biningay-bingay da, dagiti inna mapulukat siyam nga aso, iti inna magrupo, nga inmatunan da Wild, Green, McLean, McIlroy, Marston, ken Hurley a fotograpo, tapno adalan ken sanayan da dagitoy. Idi nanayunan dagiti aso iti uken, kaputa naganak daydi aso asali tinagan na, pinagbalinda a pito a grupo dagitoy. Dagiti nadutukan anang asikaso kadagiti aso, ti nakakaamumutten anang taripato ken nang pakan kadagitoy. Dakkel banag pinangliwliwada amin daydi kaadda dagiti aso nga inayaywanan ken pasaray pinagsinublatan da nga inpagnapagna iti kadagdi mo na abulan da iti patag a yelo. Idi bulan ti Hulyo, nagrengat daydi yelo anang ipit iti endurance, ngem saan ang nagpaluspos daytoy. Iti idadateng daydi apaset ti tawen at tiyempo ti lamet, nagruway ti saan ang napakpakadaan na peggad ti panagindeg da iti yelo. Iti bulan ti Agosto, dimteng tinapegges nga angin, ang naggapo iti abagatan laod, ket nagrugi anang tunaw, dagiti nagbalay a yelo iti aglikmot ti bapor. Induron ti persa dagiti yelo ang nagbalay iti unag ti danom, ti bagi ti bapor ket pinagirig na daytoy. Dimteng ti bagyo a niebe iti bulan ti Agosto ken Setyembre, ket namanmanso iti kastaunay ti endurance. Agsyam a bulanen, anayan anod ti endurance, iti panakagamer na, iti daydi na puskol a yelo. Idi may katalupulo wenno 30 ti Setyembre, na irot una yan, ti panakapetpet ti endurance kadagiti yelo. Iti Oktubre, nayadayon anayanod dayto iti agarup sa nga ribo sa nga gasot ket 80 ket 6 amilya. Nakadadanag paymet daydi panagkurangen dagiti inuten da anay dulin a pagbiag da. Adda daydi iti disso at talugasot 40 ket 6 amilya ti kaadayuna manipod iti isla a managan Polet ket pinatapatada nga amangan nga adda
manamnama da ijay, aprobisyon no, makagteng da ijay. Saanan ang mabailan ti bapor da ito'y kapitan, kinuna ni Ernest iti kapitan ani Frank Worsley. Mabalin nga iti kalpasan ti sumagmamano a bulan, mabalin pa nga iti lasudlaeng ti sumagmamano alawas, amangan ket di pay nga aldawlaan yan ti mabilang, ngem anyaman agamatan ti yelo, ket tagikuan na, innayon na. Kalpasan na, rinugyan na ti nagaramid iti plano, no anya ti maaramid inton kapilitan a panawandan ti endurance. Dimteng ti karungsutan a bagyo anang ngiwayat iti napegges ng angin, ken nang patayab iti dadakkel at tipkel ti yelo. Daytoy tinangbegbeg iti bapor agingga iti arignan na rumek ti endurance. Idi may ka 24 ti Oktubre, nagtutupak ti yelo anang ngipit, ken nangipidag iti endurance agingga iti nagkillo ti bagina, ket nagraragutok dagiti natuktukkol a paset na. Simrek ti danom iti akimbaba a paset ti duri ti barko nga adda iti masirukan ti patag a yelo, ket nalayos ti unag na. Inalistuan da nga imbaba iti patag, dagiti 3 a bilog wenno lifeboat nga awit da, ken dagiti balon da supply, baya ti dagos met apan ang ipamuspusan dagiti daduma, nga itagay ti bagi ti bapor, tapno parwarenda ti nakaunegan a danom. Idi may ka 27 iti daydi nga Oktubre, 1915, kasla narangrangkayen ti endurance, ket awanen ti pakserbian na. Nupay kasta, nagnayon at timtimpaw pay laeng ti bapor, iti sumagmamano alawas. Binili ni Ernest dagiti tao na panawandan daydi bapor. Imbabada amin akasapulan ang mabalinda nga ipan iti yelo a patag, nang ipatakderanda iti 5 a tolda. Dito'y tinagkampuanda iti apagbiit baya ti panangirurwarda kadagiti mabalinda pay a masalbar a probisyon da, iti unag tinadadaelen a barko. Pinanaganan da dayto iti kampo a pagibalangan, wenno dump camp. Inwardas ni Ernest, dagidi na taengan nga opisyal, ken nangat-ngato ti akemda, ti mangusar kadagiti pagimeng a kadawyan a dutdut, kadagidi nabababa ti ranggod na, ken ububing, ti mangusar kadagiti naimimang a pagiturog, naaramid manipod iti dutdut ti ugsa. Daydi kapatgan unay di, pagananay daket na ingpis a Burberry tunic, wenno tunika, simple abado a kamisa nga agpatingga iti patong ti kaatiddog na. Naingpis ti tela na, akas kaingpis ti payong, ken aramatan daytoy asalaknib iti angin, ngem mabasbasa. Inalada dagidi babasit a nasisitang alikamen a naispalda, agraman ti iyal alikakada unay, a koleksyon ti litrato ti fotograpo ani Frank Hurley. Naamiris ni Ernest nga iti masangwanan, ket agdalyas at danto iti rabaw ti nagulib a yelo a mapan sumanglad iti daga. Iti kasta, kasapulan a nalagaan ti imetda. Kinadngan na ti tumunggal may sa kadakwada, a makaitugot da iti patganda agargaret. Ngem malimitaran da ito, nga agdagsen laeng iti 2 libra. Iti biyang na, imbeleng ni Ernest, dagidi balitok apirak iti ikot na. Ken impurwak na day di balitok arelos na iti niebe. Pinirgis na ti 2 panid iti day di Biblia nga impabalon ken kuana ni Reyna Alexandra, byuda ni Ari Edward na may kapito ti Britanya, iti day di panagluwas da. Kinupin na dagidi 2 panid ket dagito iti imbulsana. Day di umuna a panid nga insina na iso daytoy day di nang isuratan ti Reyna iti dedikasyon na. Sapay kuma tabayabayan na kayo ti Diyos Apo amang ibanag iti rebbengen nyo, ket taribayan na kayo kadagiti amin a peggad iti daga ken iti baybay. Daydi may 2 panid, ket naadaw iti sarita ni Job. Akin saklot tinagapuan ti yelo, ken ti kasda po alinnaaw ti langit, sinno tinangipasngay? Nailemeng dagiti danom akas iti bato, ken ti rupa ti adalem a taaw, ket ti mangkenen. Nagapu dayto iti Job, kapitulo 38, versikulo 29, ken 30. Kalpasan na, inayon ni Ernest nga embeleng day di Biblia. Ngam iti laksid ti pagaamuna, pinidot dayto iti maysa kadagiti kakadwada, gapu iti pamati na adakes a partaang ti mangibeleng iti Biblia. Nupay intuding ni Ernest 2 libra laeng ti
mapalubusan kadagiti sa paranda a bitbiten, adda dagiti banag a pinalaksiddan na. Maysa daytoy ti imet ni Leonard Hasi a banjo, instrumento a pagtukar ken nakardasan a kaskutiban. Idi ibati na daydi banjo gaputa naglabes ti dagsen ti 2 a libra, inkadeng ni Ernest addanto panawen nga agkirang ti taraon, ket agrigat danto, kasapulan to daytoy nga agas a pangpabang-ar iti panunot ken karirikna. Imbilin na nga inayon na, nga itugot na daytoy. Nagnayon a nagiririg ti endurance, iti nakaibaudan na, a nagbabaitan ti yelo, bayat ti panagkampo da iti pataga yelo, iti aglikmut da. Ginundawayan da day di atiyempo, anang binsa-minsa, kadagiti nabatbati a babasit a gargaret da. Pinili na, dagiti may tugot da, a nasisitang alikaman, ken bambanag nga amangan ket addanto pagserbyan da. Manipod iti daydim patakderda a temporaryo a kampo, inkadeng ni Ernest ti pumanaw iti adiso nga ayanda ket padasan dati mapan iti daga. Adayo daydi kaasitgan a daga ket nakumutan pay iti bambantay a yelo. No mapanda ijay daydi yelo iti rabaw ti taaw ti pagrangtayan da pagnaen. Inrusat dati pannagnada a nagguyod kadagiti kargamento da tapno mapanda iti isla a Snow Hill nga 2 milya ti kaadayuna kadakwada. Adda idi pusa pinanaganan dati Mrs. Chippy at tarakyan ni Macnish nga inkuyog da ket naadaldan adungdungwen. Ni Macnish ti karpintero ti grupo. Kadawyan a pangpasig ken pangrabak a panagan iti karpintero ti Chippy wenno maragmeg ti kayo. Ket gaputa ni Macnish ti akin tarakyan iti daydi pusa, pinanaganan da daytoy ti Mrs. Chippy. Gapoy ti daydi kinarigat ti estado da, ken gapoy ti saan a panagsarday ti panagranggas ti panawen. Nagikadeng ni Ernest, kasapulan, patinggaan da, dagiti pakaringguran da, ket inurnos na, dagiti prioridad nga ikuyog da. Nagdesisyon, paikat na dagiti saan unay a kasapulan, ken dagiti mabalinpay nga agbalin a padagsen. Daydi gandat da pannagna, amapan iti Snow Hill Island, ket nadursok a panakigasang-gasat. Agsipod ta malaksid iti kinaadayuna, di pay mapakpakadaan ti panagbaliw-baliw ti tiyempo, bayat ti panagdalyasat da. Di danto pay mapakpakadaan, dagiti napettat a panagburak, ken panakarpuog ti yelo iti dalanda. Dinto masinunuo ti panaggaraw dagiti agtatapaw a yelo, ken pamugpugto ti kinatalgad ti baddekanda. Idi may 30 aldaw ti Oktubre. Inkadeng nangarod, mapaltugan day ti pusa, agraman talo kadagiti babasit nga ukan. Iti baet ti panagladdaang dagiti miyembro ti grupo, inawat da daytoy nasisita a may banag. Inawat damet nga danto panagaddapay dagiti nayduma a parikot, ket naynanama nga addanto pay dagiti dawel a masarakan da. Ket inton dumteng to dagitoy a tiyempo, mabalinto adinto malisyan ti panakapapatay pay dagiti daduma at tarakenda nga aso. Impanda dagiti 3 a bilog kadagiti pasagad, sada inkabil kadagitoy dagiti probisyon ken alikamen da, tapno pagnaendan ti patag ti yelo nga isot pagrangtayan da amapan iti daydi gandat da nga isla. Tao ken aso tinagkinadwa a nagguyod. 3 aldaw tinaglabas, iti daydi panagikarigat da nagnagna, ken nangguyguyod kadagiti kargamento da, ket idi amirisen da, agarup ad 2 milya laeng tinaungput da. Kalpasan ti 7 nga aldaw, aging gapay laeng iti 8 milya, tinadalyasat da. Inkadeng ni Ernest nga agsardeng da, ket aguray da. Nangi patakder da iti baro a kampo iti rabaw tinapuskul ken natalged adiso iti daydi a nagpatag a napuskul a yelo wenno flow. Pinanaganan da ti kampo iti Taaw, Ocean Camp. Idi may 21 ti Nobyembre 1915, 1915, naimatangan da ti panaglened ti nagtalawan da nga endurance a kadagidi a panawen ket narakraken ti bagina. Idyayan apaset ti Weddell Sea ti nagpatinggaan, ket
pagpukawan na. Mapanan kakadwa, impukaw ni Ernest, kadagiti kakadwa na bayati, panang matda iti agar arit-it, ka naging inot alimnad nga endurance. Nagmutaleng dagiti tao anang buya iti daydi kakaysuna, nga ina namaen da alugan, amang isubli kadakwada, manipo di jeteng nga ti taaw, ari ni bribo ti kaadayuna iti sibilisasyon. Nasakit man unay ti riknana, nagnayon a pinapigsa ni Shackleton tinakam na. Di na pulos imparik na, iti siya sinuman, kadagiti kakadwa na tinalaos a panakapaay na. Inka gumaan na api nagnaynayon ti sarantaken kinasalibukag ti pakinakam na. No naawan man ti bapor, at dapay matlaeng dagiti talo bilog at algad tinamnamada, makapanaw ijay tapaw ti yelo iti tenga ti taaw. Naiturong amin anamnama dagiti tao ken ni Ernest. Iti kasdi a panawen, nakita dati pigsa tinakam na, ket pada-pada da amin anang surot iti bilin, ken namati ken kuana. Makabulan kalpasan day di panagleneg ti endurance, nangyegan dagiti kakadwana ni Shackleton a nagkuna. Bapor na pukawan, duldulin at taraon na ibuusan, itan agawid tay nga ruden. Nakatalged ken kuana ti panagtalek, dagiti kakadwana a malasatan da daytoy. Inawat na anapabaro ti misyon na. Daytoy a misyon, kat iso ti panangibael na amang yawid kadakwada amin nga awan kurang na. Nupay mabalin ang nasapa ang unay itirik na ni Shackleton daydi pasamak, isulaeng daydi dagiti insawang na. Awan anyaman a drama wenno pakailasinan iti madi ariknana. Iti maysa kadawyan a tao ti panangisina iti bagit iti panakaparmek. Wenno saan a panagbaligi, ket persa a napigsa anang dadaelen iti adu. Saan na a napaksyat ni Shackleton? Inkananda na, ket di ti panangawat na, iti baro a sitwasyon, ket inkadeng na no ti maysa tarigagay, ket immasuken, at dalat ta sa bali. Ket no mabalasiw day di kontinente, iyawid na nga ruden, amin ida nga awan kurang na, no di na mabailan ang mayaramid daytoy. Day di apangget kat may samet a panubok agsipud ta no lagipen ti eksplorasyon iti ungto ti daga ket nakaywaraan ti adu abiyag anay sabel kanay sebba. Iti kasta iti panunot na kunana idi. Ti aramide kon ita ket ti mangyawid kada kami amin a pada-pada nga awan kurang na. Isu daytoy idi ti panangawat na iti pagsasao nga panangagaw iti baligi manipod kadagiti panga ti panakapukaw. Ditoy ti pagpatinggaan daytoy may katlo paset daytoy asarita. Anya ti sumaruno ang mapasama. Anya pay ti dumteng at tribulasyon kadagitoy napupok iti yelo at tao. Makapanaw da nga ta ijay. Maamuan ti sungbat dagitoy asaludsod kadagiti sumarsaruno a paset daytoy asarita.